Nos tin awor aki diferente proyecto cu nos mes como LVV a reinicia bek. Durante Covid hopi di e programanan nos mester a para na un rato. Nos a cuminsa cu nos mercadonan di fruta y berdura bek na Santa Rosa. Nos a cuminsa cu nos proyectonan di school gardens pa e muchanan. Nos a cuminsa bek cu nos lesan di agricultura basico, dus pa esnan cu kisas ta pensa nan no tin green thumb, pero cu kisas ta informacion nan falta. Dus y bo ta haya tambe awor aki nos tin nos programanan na television mes pa stimula, ban bisa esnan cu no ta kere ainda cu Aruba por produci y si bo wak bon e clima na Corsou ta mescos cu di nos, Bonaire tambe mescos, dus Si nos por, manera como a bisa awe na fin di e conferencia, si Aruba por, cu ta un isla hopi mas chikito cu Corsou y Boneiru, y cu turismo eigenlijk ta draai tur cos, mi ta kere kinanan sigur sigur lo por hopi mas. Y y Union ta haci forsa, dus informacion y y e conocemento cu nos tin, nos ta mas cu willing pa compartié cu Corsou, Boneiru y otro islanan, y mi ta kere vice versa. Nos tin bon comunicacion cu LVV Corsou. Nos tin awor aki un, e prome stap ta eigenlijk intercambio di bestia. Dus nos ta bai haci un ruiling di bestianan di rasa, pasobra si bo wak bon e importacion di bestianan di rasa ta basta caro, pero esaki ta un manera eigenlijk pa evita inteelt y tambe pa sostene otro. Dus ariba e e, ban bisa e ramo di crianza cu tambe ta un ramo, nos tur ta gusta cabrito soba, nos tur ta gusta e, bo sa e e platonan crioyo. Y e ta eigenlijk un added value pa turismo tambe. So con cu bo wak, nos tur nos islanan ta biba di turismo, dus mi ta kere engrandeciendo nos sector primario e lo e lo yuda na aporta na un otro tipo di turismo tambe.